Gueic ben za'gorx mbei, mienh gox mbei jaiv siax jutv mi'aqv loh. Mueic mbei zoux mv cau mienh mangc yie sai dien naaic ong mienh uix. Lorqc hlo mbei, njiec taux mbuo deic-bung aac, nquenh youh heiv oc, weic meih zoux youz mbei naaiv zoux kouv naaic nor, jaiv jutv jutv mbei zuangx yaang kuv yaac mv dingc naaic oc liouh. Meih yietv cau mienh mangc faaux yie sai diex mbei hopv diuv yiem naaiv mbei gorngv zoux ih hnoi zoux mv duqv njang hnoi zoux aac, ih hnoi zoux mv duqv hnangv hnoi maanc maanc zoux ziangh duqv naaic oc, gong oc. Ndaangc nyei. Ngaih, dix yie dingh tiaa longc maah, maah cong dongx, mv gaengh nyiemc duqv mueic nyei. Mv gaengh hiuv nyiemc mueic aqv. Gorngv nzung nyei. Gorngv nzung aac. Gorngv corng lueiz jatv. Gorngv corng lueiz jatv aac. Yie mbe mangc buatc mbuo deic-bung zoux baengh benx naaic, ov dongh ov zoux daaih hnoi-hnoi gunv naaic nzuonx ov youh. Yie mangc mbuo mbe yietc ziouv mbe yietc liuz lingh hnangv ov, zoux daaih ziangh duqv nziaaux ziangh buonc nyei mbe.